ay sinapot. Binirebit. Binirebit. Ay sinapot. Madya, asin makidangog. Sa istoryahang mataw sa indonin kaugmahan Kakapayan, asin eksperyensya. na mahiras ning kaaraman para sa mga maabot na henerasyon. Ibanan mo si Bon. Asin si Christina sa Pagkugos kang kulturang Bicolnon. Ini ang Sarong Bicolano Podcast. Taga Bicol. Ayun, marhay na alda, oras na namanin pag-urulay-ulay, mga kanatong natiks, magugutom asin mapapauli ka mo sa istoryahan tangon yan, iyo ang... Magtaga merimerindal. Ayun! Lamang. Yan ang pagtukar kan mga masisiram na merindalan dyan sa Bicol. Yan. Aram mo, yan sarong bagay na gusto ko talagang pagulayan. Kasi pagkakanunuan. Ayun, yan ang pinaka-the best ming gibuhon. Yan ang pinaka-paborito ba? Magparaka ka na. Ayun. No? Masarap na magkakanis sa manandain mo. Ayo. Diba? Sisay mo nang habo dyan pagkakana. Kapay na yan. Sabi nga ni Ibaga, ano na, tuon mo na lang. Hindi mo pa subadon. Yun. Diba? Kapag habo ka yan, darahan na yan sa kadlan. Ayo. Ay. Ka Christina, may hapot ako sa inyo. Ano? Kang nasa Pilipinas ka pa or kang nasa Bicol ka pa, Mm. ano ang pinaka-exciting na aldaw or parte kang aldaw sa imo? Sa kuya, pagkatapos ko magmata, hali sa pagturog ng mga alauna. Ning hapon. Ayun, normally kaya, di ba, kukutuhan ka. Kukutuhan ka Ayun. ng magurang mo. Siyempre, pakutukuto. Turog ka na kaya pagkatapos, tungka ka na kaya, di ba? No, turog ka na kaya. Tapos, pag mata mo, siyempre. Puro ka sa naturog. Kang inot na episode, turog ka nang yan. Turog ka pa nang. Yan ang favorite kong gibuhon. Ayun, pagkatapos ko magturog, mata na, pang! Oo. Ayan, naroon dyan si mga labi-labing mga gurang. Oo. O mga tito, mga tita. Sige na ang Ruluto ning mga merendalan. bako. Sige na ang sinapot. Ayo, ako kang Ayan. panahon kaya, siguro kang hapon, hindi mo na ako masyadong nagpaparaturo kang hapon. Kaya siguro din ako nagdakula. Kaya siguro, ngunyan, gadot akong pandap. Ayun, Diba? hirak naman. Ang sisingot-singot ako. Ito ngayon na. Dahil pagkakanta pati ang ulayan. Ayun, Dapat isang oo. tabi tayan mga ulayan. Tapos baga, saro pa, tigpa para ano ka, mamatahon ka kayan minsan, kang ina mo or kang lolo mo. Ako Oo. kaya, aro kayan. Pag mamatanda ko, oy, magduman ka ngayon ki cha, oring, or kung siya na cha. Magbakal ka ngayon duman ning, ning baduya. Yan. Kung yan. ano pa man na May ano duman sa Bicol baga or sa Biyonta ng sa Pilipinas. May lugar duman na aram ta kung saan ka makakabakal ng mga merindalan. Yan. Di ba? Oo. Okay, yun. Kumbaga may sinda, may signature na Iyo. bakalan. No? Kami Yan. kantok yung may ason. Yung taga doon kami sa baybay. Si may ason kanto pero may nagluluto ko to ng merindalan eh. Yan ang pagkakaaram ko kanto. Tapos, pagkatapos kayo merindalan ng hapon, dyan si barbecuehan. O, bang iyo. Ayun. Totoo yan. Tusok-tusukan. Favorite ko yan, mga piripisbol na yan. Ay, Oo. gustuhon ko yan na maray. So yan, and for that, ang orgulyong Bicol nun, ang yaman ta sa mga kakanon, dahi matatawadan. Ang gayon, kan Bicol, asin ang siram na inota, igwa ang baduya. Baduya. Ngunyan, magay na ning pag-ulayan ta Kasi, di ba, sa Pilipinas or sa Bicol, ikaw kitang mga barrier language barrier. Kasi, pag isog-isog mo pa sa naning banwaan, iba na ang tataramon. Iyo, kasi yun sinapot, bako man sinapot ang pag sa mo, ang pangaran sa mo, sa badang sa mo. Ayo. Bako man, baduya lang. Sa Indo talaga baduya. Mm. So, ngunyan, sa parteng Rinconada, Rinconada. pag puning pili, sinapot na. So, ngunyan, ang baduya sa muya, apod dyan binatagan Itong pahinog na baganing saba. Tapos, para dahil masayang, gigibuhon mo, gugumuson mo, ilalag mo sa ilalag mo sa Arena arena, na lalagyan mo ng nasukal. baking powder, lalagyan mo ng Oh. tapos pipirituhon mo. Hinangapod sa muyang baduya sa Mm. Pero kang bago akong lipat ng Rinconada, di ko mararam yung sinapot na yan. Sabi ko, baduya ni ba ko maning sinapot? Mm-mm. Kaya yan. So siguro ang gigibuhon ta na lang niyan. Babarangaon ta na lang ang mga merindalan. Depende Oo. sa main ingredients. Ayun. Di ba? Yan, mas madali yan. Pero Yeah. ino ta, hapot ko muna sa imo bon. Di ba? Igwa man lang kitang tulo, sinabi, di ba? Tulong beses na nasa sarong aldaw dapat magkakan. Ayo. Pero ang mga
Bicolano or Pilipino, Pagkakaaram ta, actually, oh. lagpas, igwa katang, pamahaw, snack, pangudto, merendal, pamanggi, Aha. midnight snack. Ikaw pa nga midnight snack, ano? Ayun, di ba kadakol? Mm-hmm. Na-experience mo yan, gabos? Aro kaya sa muya. Halimbawa, baga, si mga taong nagmamarata baga ning amay, mga alas 5, alas 6, ning Oo. aga, ang gibo kayo inot, magkape. Yung kape Saka man sana. tinapay. Oo, Dahil pandesal. kape, yan, pandesal. Tapos, pagka uruod to na, dyan yan makakaning heavy. Halimbawa, mga alas 8, alas 9, makakaning yan dyan yung maluto. Tapos, kung ano-ano. sira mo. Sinanlag. Mm. Sinanlag o pinaritong tinapa, sugok, hotdog, o aro kaya. Mm. Tapos, panguntuhan. Pagkatapos ng panguntuhan, mataratrabahong dikit, si aking mga papaturugan. Pag abot ning alas 3, Yan. alas 4, yan ang mga merindalan. Iyon yan si mga Yun. nag-aaragi sa tuya ning para tinda. Mm-mm. Kasi, Di ba? ito ba, napapansin mo man, normally, kapag nagkakan ka ning pangudto mo, natutungka ka na pagkatapos, di ba? Sa Ito siyempre, kakanon yan eh. Oo. Nakol bitsin na, joke lang. Diba? So, mga alauna, yaon na dyan si katungkaan mo. Eyo. Lalo na pa nagkaklase ka, di ba? Aha. Grabe, talagang lalabanan mo talaga. Kulang na lang tukudan mo ning toothpick ang sa imong mata para Mata. lang mamata ka. So yan, pagkatapos ka yan, alauna, may isang oras kaning pagturog, yan na apod na siesta. Yeah, siesta. Yun. Tapos yan na, alas 3, merindal na kita. Ayun. Sirap. Yun ang pinakaabang-abangan ko. Tapos sa tuya baga kayang mga Bicolano, pag nagsinabing merindalan, ang inot ng malog sa imo, garo may hamis. Mm. Diba ang iyo? Comfort food, masiram talaga. Ano? Comfort food. Okay, so sabi na nga niyan, may halo na ning hamis. Mhm. So ngunyan, sabi nga ni sa ulayan mi, pag-ulayan mi sa mga merindalan na tuminatak sa pagkatao or tuminatak sa utak ang sarong Bicolano. Bilang Bicolano. Bilang Oo. Bicolano. Mm. So ngunyan, madadawag siguro nindo si mga merindalan na taga ibang lugar man, pero sa tuya kasi is garo very common or permingtig kakarakan pag Kumbaga, merindalan. Orgol yung Bicol noon, duman lang mahihiling sa Bicol. Yan, Ayun. okay. So ngunyan, sabi mi nga sa bago, binaranga mi ang ingredients, binaranga mi ang Yo, classification, ingredient. classification kang merindalan base sa main ingredients nila. Ayun. So ngunyan, mapuon kita sa batag. O, Ayan, ikada, ayan. sige. Sa Batag, yun ang ito sinasabi ko, diba? Baduya. Baduya o Oo, sinapot. Sinapot. Oo. Tapos, siguro ilalaw ko na dyan ang pinakasaro sa mga paborito ko talagang mamis. Mm. Turon. Ayan. Ako man, paborito ko, banana Q. Iyo, banana Q. Mm. Banana Q, di ba? Banana Q sa katuron. Masira man sa Coke. Ay, siram. Pirti. Ay, ako habo, di ka nagpaparainom Coke. Ang Di ka gusto ko is Sprite. O kaya mabakal ka ning O Royal. palamig. Ay, iyo, buko juice. Kung bakong palamig ito bagang... Sa mo ka sa baoy, go itong nausong... Black Pearl with gulaman. ito yan, Black Marol Pearl kaya gulaman ni- yan. Yung masiramon yan. Oo. Tapos, igwa pa yan sa batag. Kung gusto nindo, itong pinakro. Ito bagang daipahinog na batag. Ay, siram. Tapos, itong pahubal na or pahinog Mm-mm. na. Normally, mahihiling mo yan sa mga itong, di ba, probinsya na kita, Eyo. Bicol. Sa probinsya pa. Ano ba eh? Ano yan? Itong grurulib-lib Liblib. ng lugar mo. Sa mga Sa mga tanang bukid. Sa mga banwaan. Oh, banwaan. Yan. Ay, araking gibo sa mo ikato. Itong nilubak. Ay, ning pinakro. Mm-mm. Pagpapakro mo kato, ito bagang nagtatrabaho ka mo, nagpapala ka mo, o nagtatabang ka maglinig sa harong, o nagtatabang ka mo magpagibo ng harong. Pagkatapos, kayan, igwa ka mong merendala na pinakro. Ay, Ay, pampabaskog! Pwerte! Ayun! Yan, nilupak. Ano, nilupak, di ba? Nilupak O sa ibang lugar. Sa nilubak. muya, nilubak ang apod. Oh, nilubak. No, may ano ka yan, di ba? May special na gibuhan ka yan. Iya. Ngunyan kaya, tigralag na sana sa mortar and pestle, kung Iya. mga tuguguray. Mortar and pestle man. Kaso, Dakula. dakula. May apo duman Panggobyerno. Lusong. Lusong. Yan. Lusong na. Ay, nagsabi kan si Ralph Rodrigo Bupete, dyan sa satuyang dyan sa satuyang Facebook group. Group. At Facebook saan group. babarasahon tayo. Babarasahon mo yan. Ayun. Sabi nga ni Ralph, Mm. ni pinsan ko. Ito dang nagdukdukan ng sili, Mm. tapos dudukdukan mo ng nilubak. Nilubak. Sinilubak mo, igwa ng Maharang. chili flavor. Ayun. So, isaro man ini sa pinaka-paborito ko pag nag-uuli ko sa Kagiliog. Ano? Yan ang nilabo ng batag. Ayan. Ayun. Pag nilabunan ng batag, katong aki ako, supog ako yung magdara ng nilabunan batag sa klase. Tano Pero man? feeling ko kato itong pobrehon baga kami. Oh. Eh yung baga, minsan, sabi ko nga baga sa imo kang inot.
pride bagang pinapairal. O, sa bagay. Tapos kanto, buri, day ko pati nilulos nila abunan na batag. Pero kung nag-high school ako, nag-college ako, pag may nilabunan kang batag, masiramon. Garo itong Masiram talaga yan. basog ka. May na-experience man ako kaya. Naapo din ginamos. Oo. Ito yun si mga hilaw-hilaw pa, tapos idudot-dot mo baga sa ano. Ayun. So yan ang mga variety sa batag Ayo, na kung pwede kamo. mong gibuhon. So ngunyan, ang susunod may is kamote. Kamote is itong sweat potato. Ay! Sa Ayun. sweet potato. Dikit man lang siguro ang digdi, ang luto na pagkaaram ko. Ang pinakagusto ko lang sa kamote, itong pagmahanap kang kamote mismo. Sa Ito makutkot ka. Ayun. Para ikat ka maning kamote, ano? Ayo, kagliliog kaya, naghahanap ako, aram mo kung paano maghanap, kung may laman. Paano? Itong karo may turo talbos sa turo tumbo. Ayun. Iyan to. Tapos luluway-luwayin mo, nadai mo dai mo siya lugadan. May kabista ko yan. Sabi na, para da madali na lang maggusin ng kamote. Tanong mo na ang pabaliktad. Kapay man to. Sabi na, itanong ko ngayon ang dahon niya sa irarom, ang burka sa ibabaw. Pwede man daw yan. I-try ta daw. Kapatalan man to. Ayun. So, ang igwa kata dyan, nilabunan. Nilabunan. Ayun, yun sa kuya, nilabunan. Itong pampatot-atot. Ay, Ayun. okay na yun sa kuya. Simple lang yun. Tapos kung halimbawa bako paman mahamis, dudot-dot mo sa asukar. Ay, yan, masarap yun sa ko. May na-try mo na itong butse hali sa kamote. Ayun, masiraman yan. Ang ginagawa nilalabunan mo na. Tapos dalagan nitang flour, asukar, tapos paprito, deep fry. Oh, sa muya kayan ang ginigibo sa parteng Rinconada. Kang high school kaya ako, igo dyan nagtitinda sa may samuya. Ang gibo kayan, lulutuon yan, garo pagkalabon, garo gugumuson, pagkagumos, ang gigibohon, garo lulumpyaon. Ay, abaan ng masiram. Tapos idududut mo sa suka. Suka, na may bawang, na may may sibuyas sa kasili. Yan. Ayun. O, saro pa, iyo ang kalingking. Sa ang version ng, baduya. Baduya version. Garo pero sa kamote. garo siya French fries, ano? Ayun. French fries na durkutan. Ayun. Yeah. Reunited, baby, on the floor. Dahil katong nasa kamhay ako kayan, instead na French fries, iwa kami napon na kamote fries. Okay. Tapos, pwede mo siyang laganan ng cheese powder, lagan mo ng, ang iba may asukar. Yeah. Masiram. Masarap talaga. Ako, anything na luto ng kamote, masarap. Saka siya, good source of, pampaatot. Saka good source of fiber. Kaya ka nag-atot-atot ta fiber. O yan. Ang ganyan, sunod mi is kamote Q. Ay, aba. Yan naman ang version ng kang banana Q. Uga man kita ning kamote Q. No, so yan ang sa kamote. O ganyan, ang pantulo, ang pag-ulayan ta, ang maluto ang rice. Ayan. Alam, feeling ko talaga digdi sa maluto. Kadakol. Dakol. Iyo. Dakol ning variety ning pagkakan. Ang pwede mong maluto sa maluto sa maluto. Pwede mong maluto sa maluto. Ayun. Or sa rice. Yan. Kasi bilang Pilipino or sarong Bicolano, kadahol kitang maluto. Kaya ang number one na hilang kang mga gurangon yan is diabetes. Ayo. Tapos siyempre maluto. Pamawan maluto. Merindalan maluto. Pangutuan maluto. Pamanggihan maluto. Kung ano-ano na lang maluto. Ngunyan, siguro sa Saro-saron ta. sa saro-saroon kung kami man may pagkukulang, pagpasensyahan na nindo. Dagdagan na lang nindo sa Iyo. Facebook Group. Ay. Page ka sa naman, page. Okay. Panahon ta. Tapirahon ta ka. Bago kita magpuon, ining sasabihon mostly kaining mababanggit ang iba kaining papamahaw. Ayo. Itong madumang ka sa sentro o madumang ka sa kung sain, may hiling nindo ning ginigibong pamawan. Pero iba amin ni sa merindalan, gurpirti man gibon merindal. Ayo, sa kapag may mga aro extra kang pagkakanbaga, classify na siya sa pagiging merendal. So ngunyan, ang gigibon kay ang partner kay kung bakong mainit na kape, malipot na coke, o malipot na palamig. Yeah. So ngunyan, po nang tana. Anong inot? Arroyo. Anong arroyo sa Indo? Duwang klase sa muya Aro yung kamuting kahoy, aro yung bagas. Iyo.
Kadto, na-experience ko pa si itong gilingan na gapo. Oo. Oh, maurag siya itong old version. Iyo. So dakulaon siya na duwang gapo, tas may labot duman sa duman mo tigdala si bagas, tapos iikot mo lang tong gigilingon niya. Oh. Tapos maluwas duman, na siya, powder. Sigiling na. Oo. Oh. Pero siya, pero talagang tatawan mo ning pagkamuot sa pagibo. Sa muya ka to, sa bahaw, dadarahon mo lang sa sentro. Mostly mo yan, dadarahon mo lang sa sentro. Itaon mo lang si bagas mo. O kung baka si bagas na binabad mo sa tubig. Iyon na. Pagulayan ta si mga 90s. Iyo. O, sa kunyan, arroyo. Sa muya ang arroyo, kulay violet yan eh. May Kulay- duwang klase yan. Puti sa kabay, Iyo. violet. Si pinalaba, pinalaba yan. Mm. Palaba, Oo, o. O, masama ngunyan, man sunod, yan. suman. Yan, day man talaga mawara yan. Anong suman? Sino man? Sinuman. Sino ka man? Mado, yun man. Ayun, suman. Suman, itong masiramon ba? Itong may tipo-tipo sa ibabaw. Ay, sira. Ay, man. Tapos, nakalagpa yan sa batag. Anong gusto mo? Itong mahamis o itong maalat-alat? Sa mo, kaya may maalat ka yan. Puro ito may maalat. sabi Hindi na. ko na-experience ng Ay, maalat. sabi na, masiram Ay, sa bagay yan. taga-dagat Asin. kaya ka mo. Asin kaya. Asin ang linalaag nila. Bawang asukar. Akong asukar. Oo. Puti ang kulay ka to, tapos may tipo-tipo sa tahaw. O, sa moya ka to, suman, itong ting nakalag sa dahon ng batag, tapos igon tutong sa ibabaw. Ayun. Ayun. Nakabilog siya, Oo. Ay, sira, mahiling mo yan permiyaon sa, bulangan. Bulangan. Oo. Kami ka to, pagkatapos magsimba, Oo. yan ang yan ang luwas. Oo. O, nganyan, ang sunod, Ibus. Yan. Yan. Ibus to, ibus day. Ayun. Hindi ko- Ang gibo kayan sa muya ni Itay, ang ginigibo niya, di ba, ibus breakfast, ang mga pamahawan. Pagkatapos kang pagpamahawan, may tada-tada pa kami kayan. Tapos minsan, naabutan ng pirang aldaw, yan sa rep. Oo. Tapos, pag niluwas mo, garo, may parong-parong na. Itong So, mapulot-pulot na itong ayan. nung naglalaban na ito, gano'n may sipon na. Ayan. So, ang ginigibo ni Itay, pigpiprito. Ngiri. Yan. Day man. Grabe ka man. Ay, di, Tangani mawara si Panos. Mawala si Panos. Pigpiprito mi. Tapos, yun na ang merindalan. Oh. Masiram. Actually, mas masiram pa siya kaysa duman sa natural na ibos na bagong luto. Pag prinito mo, masiram. Ang may ibos ako na namitan, itong gurtigla ganing anis. Ha? Anis. Di ko aram kung anis to or fennel seeds. Pero may lasa siya. Social. Masiram. Tapos, kadaklang yan, ang ibos na yan, ini mga kakanin na sinasabi mi, na gibos na maluto. Yan ang mga ginigibo kang mga babae. Pag pista, ito bagang banggi. Ayun. Di ba? Oo. Tubod ka dyan. Yaon na dyan si mga chirismisan. Yan. Nakabirilog pati. Ay, ito pag-ibo ning balisos. Ay, balisos. Ning ibos, maano Iyo man. pa yan. Ning maproseso man. Oo, kasi Diba? pero siya, malagkit or lala ganing gata. Iyo. Ayun, tapos magibo ka pa, sirutso ka pa. Ano sirutso ba yan? Di ko aram. Karasuso. Ay, bahala ko sa ibo. O ganyan, since pinagulayan ta ang may gata sa ibos, ini talagang may gata. Inang masiram. Ay, Inang ini paborito talaga ang ko. sinasabing pag sinabi mo Bicol. Ini. Mm. Ang apod sa muya, latek. Ay. Latek ang apod sa muya. Oh, pero ang pinakaapod ka ni ay Binotong. Binotong. Yan. Sa muya, ito bagang dahon ng talo batag. matalatik. Di ko aram kung basta iyo siguro Sa nakasanayan. diri ka mong lingwahe. Araw man sa Bicol, kadakulo ng mga katara mo. So, araw kayo ni. Nakalag sa dahon ng batag. Tapos baga mainit-init pa. Pagbukas Ay, mo, Diyos mio. nagbibilog-bilog pa si gata. Gata, Ay, takas talaga no ning asukar. Papartneran mo ning black coffee. Ay, Puwerte. pwerte! Di ba? Masiramon yan. Oo. Kas, normal ang tigagamit nila itong garo, dahonin batag na ano nga po duman? Na ano? Itong day pa masyadong gurang na dahon. Oh, yeah. Ano ba ba? Talbos. Bako, ano pa, garo? Ugbos pa. Ugbos pa. Yan, di Ba, ba? ugbos, garo. Basta yun na yan. Aki pa. O ngayon, sunod, hinulog-hulog. Ayun. Anong hinulog-hulog sa Indo? Anong pagkaluto ang hinulog-hulog sa Indo? May duwang klase yan eh. Hinulog-hulog na may gata o itong nilawot. Anong nilawot? Nilawot, siya, ginaga siya na hinulog-hulog, pero ang main niya, tanglad saka ginger o Iyo. luya. Oo. Sa mo yan, pagkaram kong hinulog-hulog, laaya. Ah. Laaya lang. Mostly nangyayaring hinulog-hulog pag may gadan, pag banggi. Pag banggi bagay, igwang Mm. ano nga po dyan, itong ginger.
Salabat. Salabat. So instead of pure salabat lang, haluan nila ng hinulog-hulog para may laman-laman. Makaiyo siguro to. Oo. Oo. Pero, paano mo maaraman na luto na ang hinulog-hulog? Ha? Paano mo maaraman kung luto na ang hinulog-hulog? Namitan mo. Pag naglataw na da, luto Oo. na yan. Speaking of lataw, ang sunod na kayo ni palitaw. Palitaw, di ba? Yan. Siram kong palitaw. Naalala ko, Mm. katong nagsiserbi pa ako sa simbahan. Mm. Gustuhin ko mag-iba kipari duman sa sarong barangay pa nagmimisa. Taaram ko na, pagkatapos kang misa, ang itatao sa muyang merindalan, palitaw. Ay, sira. Nang nakakapiragin ako ka to. Ito bagang palitaw na may kinudkud, Tapos itong may May- brown. may mani-mani, Tapos tapos asukar. latik ba? Yan. Ay, siram. Tapos ang iba, tiglalagyan na ng ning may na evolution. Oho. May nag-evolve na. Yan naman kita sa Ayun. evolve. Naalala ko lang si Doraemon. Tigluwas ni Doraemon sa pocket niya. Boom! May sesame seed na ang palitaw niya. Oo. O so kanya, sunod talagod is putong bagas. Ayan. Ay, si Ram! Putong bagas na may, Chess. ito, bako. Ano? Na may, itong, Na may bagas. Bako. Na may ano? Ito ba sapal? Ay, bako man sapal. Bukayo! Bukayo! Ayun! Diba? Ayun mo si Ramon. Diyos ko. Ito naalala ko kanto. Ito bang pagluwas mo ng SM. Aha. Pag luwas mo ng SM, pag duman mo sa tuo, malakaw ka baga pa duman sa panganiban. Mm. Duman sa may tindahan, igwa nagluluto ka yan. Oh. Itong pinapausukan, itong guro ini-steam. Mm. Ay, baano mo si Ramon? So, arugin kanis, duman sa Peña, bako sa Peña Francia, sa may San Francisco Church, Aha. sa luwas, sa gilid. Ah. Gwa man duman nagtitinda dati kayan. Ang ninda, garo itong lata ng minula na Aha. lana. Tapos, garo may labot duman bagay sa sa latang ito. Oo. Duman dating papausukan. Tapos, Buong usok, steam. usok, saka steam, pares yan. Ito yung mundo. Tapos, ang ginigibon nila, itong garo bagang kang bao ba yan? Ay, bakong bao. Si itong suro. Oo. Itong suro. Pero ang mismo. kinangalas ko, ang suro nindang gamit sa di. Sadit. Ano? Iyo. Siguro bako tong nyug. Nyugdo. Baka Si pili. Sadit na, Sadit. si Sadit na nyug. Oh, yun. Yun. Yan. Pero, Ang kung sunod, makangalason man, isipon mo, sadit na nyug, pero uniform. syempre, tasaro man lang ang takadan. Saro. Tapos, sunod ka din, itong namit-namit na pandan. Ayun. Ay, si Rom. Pero ang pinaka-the best kaya na namitan ko, Ano? sa Albay. Ayun. Ay, Diyos ko. The best. Talagang, ang gamit ninda, itong malumoy na bukayo. Makapuno. Ayan! Makapuno ang ginagamit. Makapuno. Ay. Perte. O, ganyan, ano ang sunod? Sunod tayo ang balisungsong na bagas. Balisuso. Oh, Balisungsong. balisungsong. Kumana yan. Ayun, balisungsong ang apod sa rinconana. Ayan. Yan mo triangle. Triangle man. Pagkakamada pati kang paratinda ka yan, muray masira pag parahilingon. Pagparalingon, Kung OCD ka mo, mahiling din din. Magayon ang pagkakamada, triangle. Oo, tas nagigibong pabilog. Yeah. Di ba, Yeah. ang puro yaon sa tahaw. Yan. Kang itong tigpaparog mo? Nigo. Nigo. Yan. O mo yan. Ayan, Tagalog. Garo kita pinuhin nyo. Pinuhin nyo kita, pahulan kita kung ano mga Ayun. klase. Saro man sa pinakapaborito ni lolo ko sa pag naguli siya hali sa sa Bulangan na may darang sambot. Ano? Tandaan mo, igwaman ka ni. Ano? Yun ang inapod na, Kutsinta! Ayun. Di ko aram kung kutsinta or sapin-sapin. Kasi di ba garo, ang Pamilya, kumbaga mag-cousin. ang kutsinta, garo feeling ko, sarong color lang. Mm. Pag sapin-sapin, kutsinta, pero iba-iba ang kulay. May violet, purple, Dahil ang sapin-sapin mapulot. mapulot. Oo. Ang kutsinta, dahil siya mapulot na slice mo nga ni. Garo siya tikoy. Dahil antiko mapulot man, buang ka. Magpapirinsan yan. O basta iyon yan. O mo yan, igwapa ni, inisaro sa mga paborito ko. Anda, mamis na naman bagaya. Paborito ko itong biniribid. Ayun. Biniribid. Ikaw yung biniribid, tapos ididip sa caramelized na asukar. Mhm. Aba, anong masira mo? Ang ina ko. Iyo. Saan mo yung mahihiling sa Bicol na talagang nahihiling mo? Sa naglalako ning Dahil paninda. minsan daw ka maglako. Sa Naga, igwa ka yan.
Sa may sain. Sa may tapat kang, bakong garmas. Macdo. Di ba nga sa tapat? Oo. Dating nag-restaurant ata yan. Oo. May nagtitrin na Kape duman. candies, oo, duman. Maski siguro sa market, igwa yan eh. Mm. Kaya yan. Yan. So, yun ang mga niluto gamit ang maluto. Ayun, anong sunod tayo ang Kamuting kahoy. Sa kamuting kahoy, may man digdi, may iba man digdi or may nagkapirama na luto na gusto ko. Kaya tiglaag mi digdi sa listahan mi. Ang saro digdi iyo ang nilabunan. Ayun. So may istorya yan sa nilabunan na Oh. yan. So kang aki ipabaga ako, si Mama Kaya Maganag, tatrabaho sa ibang lugar. Aha. So si lolo ko man mahilig magbulang, para bulang to eh. So ako pirbing nawawalat sa harong. Ang gibo ko man, ang gibo man ni lolo ko, pigwalat ako sa uso baga ka to ang walat ka sa neighborhood. Sa kataid. Kataraid mo, iwalat ka sana. Ayun. So duman, shout out po dyan sa mga sa Yanela family. Salamat po sa pagkup-kup sa sakuya. Habang si Lolo nagbubulang. Ayun. Ako ikaw pang isi-share digdi sa nilabunan. Kato ko yung nasa bahaw ako, ang dutdutan baga mostly pagkakaaram kan tao is asukar. Ining nabisto kong taga duman sa muya, ang ginibo, itong sili. Oh. Itong sili, dinukdok na sili, kaibanan ng lakya, bawang, sibuyas. Oh, wow. Kakaiba yan. Iyo, tapos sa lana, katong inadobo. Okay. Lanang inadobo. Ay, abaan ng masiramon dut-dutaning nilabunan na kamuting kahoy. Speaking of dut-dutan, saro man dyan sa pinakamasiram na dut-dutan sa nilabunan ng kamote. Kahoy, iyo ang prinituhan ning tuyo. Or Ayo. alang. Alang. Tapos tagamundikit na asin. Ay, ba na si Ram? Ayo. Anong sunod? Iyo ang pinakro. Anong pinakro? Pinakro. Anong pinakro? So, ano kaya yan eh? Iba kaya sa mo ang pinakro. Actually, nagsabi ka sa kuya, di ba, pinakro. Sa mo, ginataan lang yan. Ginataan kamuting kahoy. Ayo. Sa mo kaya pining pakro ng ang kamuting? Kasi sa mo yan, normally, ang pinapakro talaga sa mo, batag. Pero itong dai pahinog. Pero same process man lang baga. Pero, mas, dapat may distinction si doon. Okay. May pagkakaiba. Di ang batag, pinakro. Ang kamuting kahoy, ginataan. Ginataan. Ayun. Araw pala yan kaya. Ginataan. Ini sa ruman is nilubak. Ayan. Pares kang batag, pwede maning lubakon. Hmm. Lalagan mo ning margarine sa ibabaw. Ay, pretty. May mani-mani. Pretty. Tapos asukar. Pretty. Ay, siram. Ang ganyan, igwa digdi. Sa ludsod. Ayan. Diyos mio perdonis. Talagang pipilahan mo yan para na makakakan ka ng saludsod. Ano sa ludsod? Itong garotig prito or Garo pancake. Garo pancake. Yan. Pero, yan lang. Ang duwa lang yan eh. Ah. Ay, man, tulong ingredients. Lana or margarine. Si kamuting kahoy na Iraid. iraid. Saka asukar. Eyo. Igwa po yung itong tabog-tabog. Ayun! Yan, tabog-tabog itong bibilugon mo. Oo. Garo man lang siya sa ludsod, kaso pinabilog. Garo siya version siya ng karyoka. Karaoke nga po sa Indo. Yan. Tabog-tabog. So rin ko niyan, igwapa ni Balisuso. Araw kan sinabi may subago. Yun man lang yan ang luto sa kamuting kahoy na aram eh. Na Kung igwa pa ka mong aram, comment idagdag na lang. lang ito. Ngunyan, ini very common naman sa mga merindalan sa Bicol. Tinapay. Iyo. Ka sa tinapay, anong naaalala mong Paborito ko talaga, pinagong. pinago? Oo. Ako ang gusto ko digdi, habo ko talaga kadto ang pandikoko. Tagat to, garo pag pandikoko, garo mga panggurang lang yan. Iyo, sa ibang Di ba? lasa, garo kaya bako naman baga itong Match. kinudkod na bago. Garo Iyo. baga yung iba, nasapal. Ayo, sapal na. Natiglagan asukar. Iyo, kadto, gustuhon ko, Spanish bread. Iyo. Sa nahagay ko kayo bakalan sa Peña Francia, tigpipilahan talaga. Sobrang mainit-init pa, sadit na Spanish bread. Ang hinahanap ko pati sa Spanish bread, si palaman. Ayun, tumahilig ka man sa hamis. Iyo. Ngunyan, igwa pa ning sunod, chakoy. Ay, siram. Itong bagang mainit-init pa. Masiram sa naman ang tsakoy. Pag Mainit pa. Iyo, garo sa donut. Mm. Kung tutusin, garo sa donut with, garo, original, na mayong glaze.
Mayo. Ano kasi sa asukar lang, pigbuntog mo lang sa Eyo. gani, tigpalitong lang sa Palitong-litong lang. Asukar eh. Pero ano mo na-imagine, kung masarap siguro yung laganing Nutella o kaya lagan mo yung drizzle ng chocolate Taray. syrup. Taray. Sira mo. Ini, saro sa pinaka-orgulyo kang Bicol, na sa Bicol lang actually, nag-originate actually. At ano? Iyo ang inaapod tang siopaw. Toasted. Iyan, toasted. Pero ang iba, aram na talaga may siopaw. Pero gaw sa tuya nag-original ang toasted. Toasted sa Bicol. 3 Bakery, baka naman Jervis na ang kabatch ko. Ayun. May sadiri kang 3 Bakery. Sayang ka pa. Ang pinag-gusto ko man din, itong, ang 3 kaya, grupang masa. Ayo. Tulo pira to? Tulo 5? Bukong tulusin ko. Malimutan ko kitang 8 discount. dati. 8 na sa inda. Ah. Kumbaga, kung sa 20, Kasi pag nagkakankang saro sana, mabibitin ka. mabibitin Talagang ka. ako to kasi ram. Baka Ayo. naman pwede man na kaming dyan ay. Pero hindi ko Palaragan malingawang din. kadto. Oh. Sa Naga Garden, kung bang Naga Garden, Naga Restaurant, ang mga toasted siopaw nila kin Dracula. Talagang Dracula. Talagang pag mo talaga, pag unang kagat, tinapay agad. Day man, katong panahon, katong day pa nagtitiripid, talagang pag binukasan mo dyan, dati, bilog na sugok. Sugok. Ngunyan ka ba nga na Ganyan ka ba nga Uyo. na? Tapos inot mong kagat talaga, tinapay Eyo. agad. Tapos tutusukan mo pa yung sarsa. Ay, tinutusok rin to. Tinutusok baga? Sa Sino- indo ka rang ito, tapos lalagan. Iyo. Sa Rangiton muya. mo, tapos lagan mo sa gilid. Ayun, sa kuya kanto dati, tinutusok ako. Paano mo tinutusok? Tang ano ba kanto? Itong ketchup baga na may patarom. Sa mo kaya, apod ka ni, pigkukua. Ay, Ah. take out. Take out na. Yun na yan, basta yan. Ayun, namimiss ko na talaga yung sapaw. Tinapay. Ano pang idadagdag mo sa tinapay? Yung pandirigla. Ay, yo. Paborito ko yan. Maligaya. Maligaya. Yan. Ang una ko kanto, kang taga Kalabanga, kang nasa Kalabanga ako. Ikaw kayong duman, street sa Sabang, ang apon, maligaya. Una ko, ang tinapay na maligaya, hali duman. Ano man? Maligaya gayud. Yun yan. Ano pa, may nalingawan pa ba kita sa tinapay? Or, yun mo lang pagkaaram ko, di ba? Ayo. Panligaspi. Iyo. Panligaspi na papalamanan Hal sa mo. Ligaspi yan. Di ko aram. Dahil na po paligaspi. Ay, bahala man sinda. Tapos, saro man shout out yan sa Julie's Bake Shop. Julie's Bake Shop, baka Baka naman naman, dyan. Naalala mo itong lechon na tinapay? Ay, ngunya na lang yan, mga lechon na tinapay Pero na yan. di ba? Kakaiba. Lechon na tinapay. Tapos ang mata, raisin. Ay, ang uso kadto, Baker's Baker's Plaza. Ayo. Masira mo ng mga tinapay dyan sa Baker's Iyo. Plaza. Baker's Plaza, baka naman dyan. Kinakula kita, sponsor din yan. Calling Baker's Plaza, ang tinapay. Kung daay ma-sponsor, bakong masira. Ikaw pansaro. Itong Ano? itong gurang maganti gaarog-arog mo. Ay, yo. Atlantic Bakery. Atlantic Bakery. Ayan. Ay, masira mo yung tinapay ninyo. Malumo yun. Tawa mayo ng palaman. Maragamuon. Sa Atlantic Bakery. Ayun. Ayun naman lang yun sa mga tinapay. Oo. Emong. Anong emong? Pandesal. Pandesal ang emong? Iyo pag may emong pandesal. Ano yung Ah. pagkaram ko? Nagsasadiri ka naman. Ayun, bahala na yan. Tinapay na yan. Sige, next. Anong sunod? Ayun, iniman, saro pa sa mga, sa Bicol lang may iling. Ano? Ayun, iyan ang mga variety ng mga noodles. Primero na, inot pa. Ayun, ang kinalas. Ay, sira. Ano? Asayin ka dyan the best na namitan mong kinalas? Kinalas. Hindi ko aram eh. Ako sa twin kinalas sa may dayang-dang. Oy, kinalas twin. Kinalas twin, tapos kay Aling Selly. Saka itong Kay Aling Selly. tsak kamot. Diyan kami pero Diba? nagde-date. Itong may Yung ex ko. May hutok-hutok pa. Itong may Iyo. mga ano-ano. Ay, masira mo talaga. Ang ninda, itong sauce. Iyo. Ay, baana. Masarap dyan kay Aling Selly. Diyan sa may harani sa USI. Sa Tubangan kang Katedral. Ay, abaana mo. Sira mo dyan ang kinalas. Tapos ikaw pa yung sinapot sinda. Ay, perti. Diba? Ngunyan, dakol na kasi. Dakol na. Pero Saka dyan marahal na.
Oh. Sa kinalas, twin kinalas. Kinalas twin. Ayun. Ang apartment ko kaya dati dyan, sa halos katapat lang. Yo, Kaya mabilis yun, yo. diba? Tanda ko. So, ano mo lang, aral dawon mo to. Diyos ko, napurgagay ako sa kinalas duman. Panagudo kami halod pa. Uy, bastos ka. sorry. Pagkakan palang guralin tayo niyan. Mani. Oh, yun yan, kinalas. Mm. Tapos, lalagan mo itong karni bagang masira mo. Oo, sa tahaw. Tapos na may tili-tili. Tili-tili. Ay, sira. Tapos ining pa, saro pa, garo ka partner man ikang kinalas, luglug. Mm-mm. Itong may luglug baga na itong garo gravy. Garo ang luglug kaya, gravy lang, mayong meat. Meat. Oo. Depende kung Minsan nga sabaw lang eh. depende kung gusto mo may sugok o may karne. Or mayo. Ayun. Ano pa? So may kinalas, may luglug. Siyempre di mawawara ang lumi. Ang lumi, very common na kasi yan. Ayun. General na yan. Bako man talaga actually sa Bicol. Ano? Pansit bihon. Mm. Very common yan. Ini, Bicol pa talaga. Ayun ang Pansit Bato. bato. Ayan. Ining pansit bato. dakol na ba, ano ta? Dakol na luto. Oo. Kang nasa Kalabanga ako, kang nasa pati pa ako ning Naga, Mhm. ang pagkaaram ko ning pansit, itong mayang sabaw. Ayun. Ang hibla ning pansit bato kadto diyan sa may Kalabanga, Mm. darakula. Oh. Kaya din hindi tiglalaga ning sabaw. So, garo mariposa. Mariposa baga apo duman. Tapos pag abot ko ning ringkonada, pag abot ko ning baot, tigsasabawan. Nagkalas ako tigsasabawan. Mm. Pero kung lasahan ko, abaanang masiramon. Tapos tiglalaga mo pang suka na may sili. Ay, Sa iyo. taha, ay ano, sa ibabaw. Iyo, saka sararadit ka tong hibla kang ano, Mm. kang pansit. Tapos, ang sarap pa kayan, o sa mga taga, dyan ringkonada, makaka-relate ka mo, pustahan kita, naglag ka mo nilang kawas. Ito yung garo laiya. Mm. Laiya, pero iba ang lasa kayan. Garo itong mahamot. Mm. Tapos, lalagyan mo pa yan itong balaw na may sili. Oh, iyo. Itong garo sa chili oil, pero may balaw. Kumbaga Oh. pang timpla. Kakaiba yan ah. Ayo, Di ko sabi pa kakaiba, sabi mo kakaiba. Uli kita sa Pilipinas, try ko lamang yan. Tapos lalagyan mo pa yan ng bawang. Mm. Itong crispy na bawang. Ay, sira. Tapos lalagyan mo pa ng onion leaves. Ay, grabe. Tapos Karakana sili. na. Karakana na. Ini talagang purpose mo yan. Paggutumon mi mo. So, ugwa pa man yan sa pang Klase. na pirmi mong tandem. Ano? Iyo ang pansit bato with dinuguan. Ay, yu. Parting Ay, kamalig. Diyos ko. Parting yan, ligaspi. Oh, inot kong pakahiling. Sabi ko, guro, Nga iba po. man yan. Sabi ko, ang dinuguan para lang sa puto. Ayo. Pero da ikang nanamitan ko ining pansit bato. Oo. Ay, abaan na. Pwede palaan. Pwede pala. Dinuguan at bato. Ay, Bakong ako. puto. Pag, pag ginapo ka ning bato sa pansit, ay, Ano na naman Ewan. tigpa para tara mo? Ngurab-ngurab ka na naman. durugo ka kaya, dinuguan. Oo, yun na yan. So, ay nako, masiramon balikan, masiramon isipon si mga merindalan kadto. Ayun. Lalong-lalo na halimbawa kamo OFW kamo o halimbawa yaon kamo sa Manila. Pero may na kayan ang nasa isip nindo si mga kinadakulaan nindo. Ginikanan nindo, oo. Oh, di ba? Actually kaya sa Bicol or sa na sa Pilipinas, sa kada lugar o banwaan na duduman na nindo, igwasindang kanya-kanyang orgulyong Pagkakan. O Eyo. lalo na sa meriendalan or panguntuhan man yung Eyo. pamahawan. Igwasinda. So, sa Bicol, ini kadakol talaga. Mayaman talaga ang Bicol sa mga yaman sa mga pagkakan. Eyo. Yaman na dain matatawadan. Inang sarong bagay na gusto ko lang tawaning doon na ang pagkakan sa tuya is very garo kakaiba na. Iyo. Ang kaipuan na lang siguro kang sarong tao is i-improve, pabistuhon, tapos aram mo, ang kaipuan mo lang kasi is maray na presentasyon eh. Iyo. Isipon mo, may mga restaurant dyan na una mo ang natong pangkarinderya lang. Iyo. Pero pag uminabot na sa high class na restaurant, may magayo ng presentation, Iyo. may mga iba-iba ng ingredients na tiglalag para mas mapasiram. Siguro kita, Bicolano, merindalan pa lang, sabihin ta ng i-improve mo ng merindalan, maglag ka ng sarong restaurant, siguro, tatangkilikon. Tainot sa gabos, masiram na nga ni, sa simpleng paraan, paano Popular kung pa. pagayunon mo pa? Mm. Di ba? Pero minsan iyan, nakakamundo din. Kasi mayo na kitang mahilingan na barakalan na itong
si authenticity kang pagkakan. Kumbaga, Paging authentic. Iyo. itong si kalumaan kang pagkakan. Kasi sa the more na luma o the more na gurang ang nagluto, mas masiram actually. Di man Iyo. sa sa sinabi mo. Pero talagang namimiss ko itong mga pagkakankad to. Oo. Kasi iba ang lasa kang kakanon kanto sa kangunyan. Eyo. Saka iba ang ginagamitan ng tradisyonal na pamamaraan. Iyo. Tango yan kaya baga, ang pagkaaram ko, halimbawa, nagluluto ng lubak. Dati kalto, lusong eh. Oo. Lusong, gagi mo yung lusong. Talagang Habang pupok tigdudok-dok mo, lalaga na ng mga ingredients. Iyo. Tapos ngunyan, iba na kaya eh. Ngunyan, ang gigibuhon, ito bagang ginlingan ng karne. Mhm. Dumana tigigibo, dahil na tigdudok-dok. Kumbaga, garo siguro may additional flavor. Or sabi kaya kanto sa muya, kung tanong yung masiram, ta may garaganot pang ngayang kaiba. Ayan. Tapa nagdudok-dok ka, nagtuturo si gaanot mo. Ayun. Kaya nagsisiram. pero baka man po yun sa araw kayo na. Ayun. Kumbaga, gusto ta lang na, dahil man giraray ko ta, lingawan. Si mga tradisyonal na pagibo. Iyo. Kumbaga, si mga lolo ta dyan na may mga aram po katong ihiras po tango niyan sa mga bagong henerasyon na itong at least aram ninda kung paano si paagi. Duman man sa mga tawan ninda ning twist pwede man, pero di ninda giraray bayaan. Iyo. Kumbaga, halimbawa, nagbakal ka muna yung donut. Makabakal ka muna yung donut, may iba-ibang toppings, may mani, may sprinkler or whatsoever. Sprinkler. Ito. Pero ang pinaka-original pananggan, Ayo, dapat din nahahali si original. si original, Ayo. di ba? Kasi ako, kung tutuson, kaya kayo ni, ang masasabi ko lang, pag abot kang panahon, Mhm. na kung noorin mayo na si mga lolo, si mga lola ta, mayo na sa tuyang matukdo kang mga tradisyonal na pamamaraan kang pagluto ning araw kaning mga klaseng merindalan. Pag nag-abot ang panahon na nawara na ini, garo makamundoon isipon, Ayo. di ba? Garo data na napahalagahan kung ano ang pinunan kan sa tuyang mga kamagurangan. Kumbaga sabi mo nga through that English, Ayun. through that way of remembering your lolo and lola Iyo. sa pagkakan Iyo. tagibon. Gano'n si Rawan, Diba? Sa pinaka nagigurumduman ko kapag sinabing ginutaan na manok Oo. na natural. Si Lolo Tolos ang naabot, na laog sa mata. O, diba? Gano'n masiraman isipon na si mga lolo-lola nindo, nakamo pag nagbibisita, iyo ang tigahanda sa indo. Gano'n masiraman baga. O kaya, Kasi dawa nung gibuhon mo na pagluto, dawan mo yung mga twist na sinasabi nindo, Iyo. dagdagan nindo, bawasan nindo, iba pa rin kapag sinda ang nagluto, si lolo ninda or si lolo. Itong baga, talagang tinao sa indo. gano'n ipinasa. Pinasa sa indo si mga kaaraman ninda. Di ba? Ayun. Oh, so, iyon na nga niyan. So, kung para sa kuya, sana po ipadagos ta, Pamana. ipamana ta, tamas kayo sabihin ta nang nag-enjoy kita sa pagkakan. Pero kung iniisip nindo, kung saan ini naghali, matatawan ta pang siram kung ano ang kinakakanta. Yun, oo. Di ba? Pwede tang i-improve pa. Ayun. Pero di man nindo lingawan si originality. Oo, yun na yan. Ayun. Okay. So, ngunyan, bago kita magpadagos, banggiton ta po niya to si mga nag-comment or nagpaabot kan sa indang mga, idea or mga komento. Ayun. Digdi po giraray kita sa Taga Bicol Podcast Facebook group. Si Mike Ansel Peralta. Ang sabi niya, kinalas toron sa kaputo. Ayun. Sabi man po ni... Ang sabi man po ni Baby Girl, I think si Beverly ni, sabi niya is kamote na pinakro. Ay, siram talaga. And then, sabi man ni Roy San Juan Emma, hubal na batag nila bunan. Ayun. Yun na pwede mo man siyang gibuhong pinakro, di ba? Iyo. Ayun, sabi man ni Kent Michael Notorio, pansit with dunuguan plus binatagan. Ayun. Binatagan. Sabi man ni Jasmine Mons, iyo ang turon. Turon. Oh. Turon. Ang sabi man ni Ralph, ni Lubak, yun nga sabi ko sa bago na ginamit na dinukdukan ng sili. Iyo. And sabi man ni Linus, bahaw na maluto. Ayun. And sabi ni Darwin, si Darwin taga-Pili yan. Kaya sabi niya, sinapot.
Ayun. Sinapot or baduya. Baduya. Pag-abot pa lang sa pili, sinapot na yan. Iyo, sinapot na yan. Ayun, sabi man ni Tintin, kinalas sa cat-hosted siopay. Sa siopaw. Okay, ang sinabi man din ni Arlen TV, ginataan na bilo-bilo. Ayun. Ano pa? And sisay pa. Sabi ni... nag-send si Jennifer ng picture. Yan, ano yan? Ayan, picture na pansit ba to? Ayan, tapos igwapain sa baba ng kamote. Kamuti. Yan. Nilabunan ba? Ayun. Ayun. And then sabi ni Beds, baduya, sagkod, Sagkod, luglog. And then, May saro pa. dinagdag ni Jasmine. Dinagdag ni Jasmine Mon. Iyo ang hulog-hulog ginatan. Itong may ube, saka sago. Siram Yeah. sana. Ayun. Si mga gusto pa po mag-comment, digdi lang po kamo sa Taga Bicol Podcast Facebook group. Okay. So kunyan, may last pa kita na idadagdag. Iyo. Iyo Ang pinaka the best. ang pinaka the best para sa Samuya, iyo ang Ginatan. Yeah. Yun. Ini sa ginatan, siguro for me, masasabi kong bako man siya masyadong healthy dahil sa kadakulo na root Healthy crops. Root crops, pero saka asukar, Ayan. saka nyog, Iyo. Pero- Yan sarap sa pinaka main ingredients sa iyo, ang mga gata. ingredients. Kaya ngunyan, ang gigibon may sa susunod na episode, tutukdaan mi kamo kung paano magibo ning pinaka masiram na ginatan. Ginatan. Kaya Ayan ini po po. si Bon. Ini man po si Christina, Ini ang podcast para sa mga Oragon. Ini ang taga Bicol. Bicol.